amigos. Hola amigos. ¿Cómo están? ¿Cómo están? Hoy vamos a hacer plastilina casera. Hoy vamos a hacer plastilina casera. Yo me llamo Kiro y con mi hermanito chiquito, Tuni. Nuestros ingredientes serán 2 cucharadas de aceite, 2 tazas de harina, 1 taza de sal, comida de color de comida y Una taza de agua. Y vamos a mezclar todo en este bol. Vamos a poner 1 taza de harina primero, después la otra. Ok, ahora la sal y la agua. ¡Ay! Dos cucharadas de aceite. Vamos a mezclar. Ahora vamos a mezclar. ¿Así? Ahora vamos a mezclar con nuestras manos y vamos a poner las espátulas aquí. Nos gusta jugar con nuestra plastilina porque se siente muy divertida y muy poquita pegajosa. ¿Ven? Es muy divertida. ¿Verdad, Tony? Que es súper divertida. Sí. Pero si quieres decir como un huevo. Sí, se lo Divertido. Esta plastilina. Vaya que se mami. Es casera. Por eso es súper divertida. Vaya que sí, mami. Me gusta. Haciendo cosas caseras es más divertido que estar comprando las cosas que ya están hechas, ¿verdad, mami? Sí. Ok, ahora ya vamos a cortar a la mitad para que le pongamos color. Aquí, Tony. Y primero tenemos que ponerle un hoyo con el dedo, este dedo, aquí como si fuera arcilla. Se ve como una tona, ¿verdad? Sí. Ahora ya le vamos a poner el color. Oye, ya le vamos a ponerle color. Mami, mira. Mira.
A ver, trae la tuya, Kiro. Ok. Solo una A ver, gotita. déjame ver. Está chida. ¿Cómo se ve la mía? Ahora sí, la vamos a mezclar. La vamos a mezclar. ¿Necesitas ayuda, Tony? Suscríbanse a mi canal, por favor. Suscríbanse a mi canal, por favor. Ahora sería, 1, 2, 3.